Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora son kastom rodor mazé hodún asé manúic óiye. Tóile báiyain, beca beci manúic ókkol óiye kastom rodor mazé. Tóile idor fore beggún berat deriya. Tóile manúic hodún óiye hoilé ere hoibar moton nai, edún manúic óiye. Tóile báiyain de beggún kúci gorí deriya. Zaga iyanot de asé beca beci manúic ókkol aiyé visit goríbolla. Beca de asé añára Rohingya manúic. Kiyólla hoilé iyan de asé mani fottí ekkán kemfor mazé hále mikká foijjé. Iyanolla bóli ze honó kemfottún, fottí kemfottún iyanor mazé beca beci manúic ókkol visit goittó aiyé. Tóile onora son hodún manúic óiye de ere mani hoibar címa nai, beggún manúic óiye. Tóile báiyain beggún ere beraitó aiyé deriya. Tóile aziyar view bout cúndor óiye. Iya berer kessú ikká zargói, kessú dhúker, kessú zargói neriya. Kessú aizargói, kessú goler. Onora indi soniya hoilé kúci gorédde báiyain diya. Uikká be manúic zam. Tói onora son aró.